Latiw-tiw na unggoy oh. Nagbayad. Wala din. Latiog na bird. Wait po, papa and mama ko yan. Sir, pakiguide lang po sa Oo. bata, sir. No touching, no feeding lang ka, ma'am, sir. Dili maggunit. Salamat. Hello. No touching ha, dili ni gunitan na. Peacock oh, peacock. Hala, tiger. Look, Almiro, it's a tiger, Almiro. Big tiger over there. Look. It's a tiger. It's tiger. Over there. Over there. Nara to. It's a tiger. Huh? Big cat. Big cat. No, look oh, big cat oh. Naro, big cat oh, Almir. No, big cat oh. Big cat. Ano doon? Oh, gini pa. Oh, dili. Ano siya na? Almer, dili pag unitan ha. Peacock. Almer oh. La parrot, Almer oh. Look, it's a parrot. Naro parrot oh. Naro parrot oh. Parrot. Uy, turkey. Balayo turkey. Bantay. Donkey. Peacock oh, peacock. It's a llama. Oh, Juan. Donkey. Chicken na yun. Peacock. Big parrot oh, kakatu. Ano to sa kids? Small bird but it's a very big boys. It's a small bird but very big boys. Look, parrot. Parrot. Almer. Oh. Sheep. It's a sheep. Nagbayad ako sa Larry Hill. Sama na sila gula. Wala, naman ako ni mo-facilitate kung magbayad. Almer. Nay mo-facilitate og padula sa mga bata. Pero grupo siya. Dili lagi gunitan lagi kasabaan dito karon. Ano na. Sa donkey. Llama. Be, llama ay alpaca dai, it's alpaca. Sheep. Noon sa manisikuan. Wala na. Si snake Almero, snake. Wala. Dili ablihan, dili na i-open. Nara snake oh, dako kayo. Turo kita ka wala. Dire. Big snake oh, big snake. Big snake ba? Sakog ulo. Dali na. Ito kayo na. Almost ready. Alas ito dayo, dako kayo. Uy, dili magdagan lagi Almer. Kayo tanong kay diri man ang first na entrance. Ako man hato daday tanan to magsakay rata naman sa pinay. Salamat tayo. Di na siya mabalik sa Ingrid. Hindi pa mo balik sa English siya matay sa kanya na ito. Paningot pa sa English. Dali sa mo. Nagkuha ko din pumunta na sa ubos. Di masipaan ka diya. Almer, dili pag gunitan ang chicken ha. Pony man din ni Almer, pony. It's a pony.
Gani. Tiger. Peacock, peacock. Uy, dili pwede dia. Alin na kayo magsakay na ta. Almer, come here na. Biyaan kita karon, dali na. Kada dili pa luya sa mong ate eh. Peacock may pag-uban to ipabsent lang. Daghang kay peacock nila ba? Ano naman ta dito na to? Kaya naman kada. Mm. Dito ta dili na. Asa na? Ay daddy. Oh. Happy ka, ne? Bird, no? Peacock oh, daghan siyo. Hindi matanggalay mo mga laka kay parang No, big parrot oh, big parrot Almer oh. Ay kakato man ade, di parrot. dung ani dung boy, dung manok kay la junior. Na kumbra dung. Junior. Junior ba nilo tay atong anak no? Hoy, kani na. Almer, alin na mabiyaan kita dia, alin na. Sure pa dagat kayo. Pony man din day. Aginog alpakan. Donkey. Lan! Lan! Lalan! Lalan! Oh, parrot.